Skandinaviya ava yollarınıñ pilotları narazılıqqa çıqtı. İsveçre, Danimarka ve Norvegiyada 600-den ziyade ava yolculığı lâğu etildi, 70 biñ yolcu uçaqtan qaldı. Bundan ğayrı, narazılıq iç ve transatlantik reyslerge de tesir etti. Pilotlar iş şaraitiniñ ve iş cedvelleriniñ eyileştirilmesini talap eteler. Olarnıñ sözlerine köre, bazılarda raatlıq künlersiz 7 afta devamında çalışmağa kerek ola. Şirket hadimleri aylıqlarınıñ 13 fayızğa arttırılmasını talap eteler. Ja, det var så att jag skulle Umeodan bugün saba çıqacaq edim, amma Danimarkağa barıp yetmek içün trenge minmege zorunda qaldım. Ja, vår absoluta ambition. Eñ esası narazılıqnı toqtatmaq, yolcularğa tesir etmesini istemeymiz. Bu meseleni çezmek içün elimizden kelgenini yapamız. Tek muzakereler vastasınen bir añlaşmağa kelmek mümkün.